Deuxième heure d'agonie dans le jardin de Gethsémani. Ô mon Jésus, 1 heure déjà s'est écoulée depuis que tu es entré dans ce jardin. C'est l'amour qui prévaut en toutes choses. L'amour te fait souffrir en un instant tout ce que les bourreaux te feront souffrir durant tout le temps de ta cruelle, très cruelle passion. C'est l'amour qui te fait souffrir et qui ne peuvent pas t'infliger dans les profondeurs de ton humanité sacrée. Ô mon Jésus, je te vois déjà vaciller, et pourtant tu veux marcher. Dis-moi, ô mon bien, où veux-tu aller? Ah oui, je comprends. Tu vas retrouver tes disciples bien-aimés. Je veux t'accompagner pour te soutenir de mes bras si tu trébuches. Ô mon Jésus, une autre douleur emplit ton cœur. Ils sont déjà endormis. Toujours avec compassion, tu les appelles, tu les réveilles. Et plein d'un amour paternel, tu les avertis, tu les exhortes à la veille et à la prière. Mais lorsque tu reviens dans le jardin, tu portes une autre blessure dans ton cœur. J'y vois, ô mon amour, toutes les blessures que te causent les âmes qui te sont consacrées, et qui, à cause d'une tentation, d'un état d'âme ou d'un manque de mortification, au lieu de veiller et de prier tout près de toi, se relâchent et tombent dans la paresse, au lieu de faire des progrès dans l'amour et dans l'union avec toi. Combien je te plains, ô amant passionné, je veux réparer pour toute l'ingratitude de ceux qui devraient être les plus fidèles, mais qui attristent le plus ton cœur adorable. L'amertume est si intense qu'elle te fait délirer. Mais, ô amour sans limite, le sang qui déjà bouillonne dans tes veines surmonte et pardonne tout. Je te vois prosterné sur le sol, tu pries, tu t'offres toi-même et fais réparation. Et tu cherches à glorifier le Père au nom de toutes les créatures. Ô mon Jésus, je veux moi aussi me prosterner avec toi, faire ce que tu fais. Mais, ô mon Jésus, qu'est-ce que je vois? Je te vois déjà chargé de tous les péchés du monde, nos misères, nos faiblesses et nos énormes crimes, nos épouvantables ingratitudes, notre terrible injustice et notre brutale cruauté, notre haine, nos massacres, nos blasphèmes, nos hérésies, nos schismes et une insondable méchanceté humaine. Ils te poursuivent et t'oppressent, ils te blessent et t'écrasent. Et toi, que fais-tu? Le sang qui bout dans tes veines endigue toutes ces offenses. Tes veines s'ouvrent, le sang jaillit. Il trempe ton vêtement et coule jusqu'à terre. Ton sang contre les offenses, ta vie contre la mort. Tu donnes tout. Ah, mon Dieu, à quel état as-tu été réduit? Tu es mourant. Oh mon bien, ma douce vie, je t'en prie, ne meurs pas. Relève ta face du sol que tu as baigné de ton sang très saint. Viens dans mes bras, laisse-moi mourir à ta place, alors que je t'embrasse. Mais j'entends la voix tremblante et mourante de mon doux Jésus. Mon Père, s'il est possible que ce calice passe loin de moi. Cependant, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Mon doux Jésus, c'est la 2e fois que je t'entends prononcer ces paroles. Oh, comme ta voix torture et transperce mon cœur. Toutes les rébellions de l'humanité se présentent à toi. Tu vois le fiat voluntatoire, lequel devrait être la vie de chaque âme, rejetée par presque toutes, et au lieu de la vie, elle trouve la mort. Tu veux donner la vie à toutes les âmes et faire une réparation solennelle au Père pour toutes leurs rébellions. Tu ne répètes pas moins de 3 fois mon Père, s'il est possible que ce calice passe loin de moi. C'est-à-dire que ces âmes se retirent de ta volonté et se perdent. Cette coupe est pour moi très amère. Cependant, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Mais en disant cela, ton amertume est si grande qu'elle t'écrase, au point de te faire mourir. Tu agonises et exhales ton dernier souffle. Ô Jésus, mon amour, puisque tu es dans mes bras, je veux m'unir à toi, je veux faire réparation et te consoler pour toutes les offenses et tous les péchés commis contre ta très sainte volonté. Je prie également pour que je puisse toujours et en toute chose faire ta très sainte volonté. Que ta volonté soit mon souffle et ma vie, qu'elle soit la pulsation de mon cœur, ma pensée, ma vie et ma mort. Mais je t'en supplie, mon Jésus, ne meurs pas. Où irais-je sans toi? Vers qui pourrais-je me tourner? Qui d'autre pourrait m'aider? Tout serait fini pour moi.
Ah, ne me quitte pas, garde-moi toujours avec toi, ne me laisse pas être séparée de toi, même pour un instant. Laisse-moi plutôt t'apaiser, te faire réparation et te consoler au nom de tous, parce que je vois que les péchés de toutes sortes te sont un fardeau. Ils pèsent sur toi et t'écrasent. Voilà pourquoi, mon amour, j'embrasse ta très sainte tête. Mais que vois-je? Je vois toutes les mauvaises pensées des hommes et tu ressens leur horreur. Chaque pensée forme une épine acérée dans ta tête très sacrée. Les Juifs ne te mettront qu'une seule couronne d'épines, mais combien de couronnes d'épines les mauvaises pensées des créatures placent sur ta tête? Ton sang s'écoule de partout, de tes cheveux, de ton front et de chaque partie de ton corps. Jésus, comme je compatis, je veux te donner autant de couronnes de gloire que tu as de plaies. Pour t'apaiser et te consoler, je veux faire réparation pour tous. Je t'offre toutes les intelligences angéliques et ta propre intelligence. Ô Jésus, j'embrasse tes yeux douloureux. Je vois en eux tous les mauvais regards des créatures qui font couler des flots de larmes et de sang sur ta face. Je t'offre ma compassion et en union avec ton amour, je vais soulager tes yeux en leur montrant toutes les beautés du ciel et de la terre. Jésus, mon Seigneur, j'embrasse tes oreilles très sacrées. Mais qu'est-ce que j'entends? J'entends en elles l'écho d'épouvantables blasphèmes, de cris de vengeance et de calomnie. Les voix de toutes les âmes résonnent dans tes très chastes oreilles. Ô insatiable amour, je partage tes souffrances. Je veux te consoler en faisant résonner toutes les harmonies du ciel dans tes oreilles, avec la très douce voix de ta très chère maman, les accents enflammés de Marie-Madeleine et de toutes les âmes qui t'aiment. Jésus, ma vie, je veux donner à ta face d'une beauté incomparable, un baiser plus fervent. Oh, c'est la face sur laquelle les anges attendent avec ardeur de poser leur regard, à cause de la beauté suprême qui les ravit. Et pourtant, des créatures souillent cette face de crachat, lui portent des coups et la foulent aux pieds. Mon amour, quelle audace! Je voudrais crier si fort que je les ferais fuir. Je souffre avec toi, et pour faire réparation pour ces insultes, je me tourne vers la très sainte Trinité pour demander le baiser du Père et du Saint-Esprit, et les caresses sans égale de leurs mains créatrices. Je vais également vers la Mère Céleste pour qu'elle puisse me donner ses baisers, les caresses de ses douces mains maternelles et ses profondes adorations. Je vais alors vers toutes les âmes qui te sont consacrées et je t'offre tous leurs actes d'amour en réparation pour les offenses commises envers ta très sainte face. Mon doux Jésus, j'embrasse ta très, très douce bouche emplie d'amertume par d'horribles blasphèmes, par la nausée de l'ivrognerie et de la gloutonnerie, par les conversations obscènes, les prières mal récitées, les mauvais enseignements et par tous les maux que peut faire l'homme avec sa langue. Mon Jésus, je souffre avec toi, je veux adoucir ta bouche en t'offrant toutes les louanges angéliques et le bon usage de leur langue par tant de bons chrétiens. Mon amour oppressé, j'embrasse ton cou et je le vois chargé de cordes et de chaînes à cause des attachements et des péchés de créatures. Je souffre avec toi et pour te réconforter, je t'offre l'union indissoluble des personnes divines. Je me fonds dans cette union. Je tends mes bras vers toi et je forme une douce chaîne d'amour autour de ton cou. Je veux enlever les cordes et les liens par lesquels tu es presque étouffé et je te tiens serré contre mon cœur pour te réconforter. Divine forteresse, j'embrasse tes épaules infiniment saintes. Je vois tes chairs lacérées et presque arrachées par les scandales et les mauvais exemples des hommes. Je partage tes souffrances et pour te soulager, je t'offre le très saint exemple de ta maman, reine, et de tous les saints. Ô mon Jésus, j'inonde de baisers chacune de tes plaies. Je veux enclore dans tes plaies toutes les âmes arrachées de ton cœur par le scandale de refermer les chairs blessées de ta très sainte humanité. Mon Jésus angoissé,
J'embrasse ta poitrine blessée par la froideur, la tiédeur, l'indifférence et l'ingratitude des hommes. Je souffre avec toi, et pour t'apaiser, je t'offre l'amour réciproque du Père et du Saint-Esprit, et la communion parfaite des trois personnes divines. Ô mon Jésus, en m'immergeant dans ton amour, je veux former un bouclier pour empêcher les âmes de te blesser davantage par leurs péchés. Je veux les blesser de ton amour pour qu'elles n'osent plus t'offenser. Je veux déverser cet amour sur ta poitrine pour te consoler et te guérir. Mon Jésus, j'embrasse tes mains créatrices. Je vois que toutes les actions mauvaises des créatures transpercent tes mains très saintes comme autant de clous. C'est pourquoi tu es transpercé, non par 3 clous comme sur la croix, mais par autant de clous que d'actes mauvais commis par les hommes. Je souffre avec toi, et pour t'apaiser, je t'offre toutes les œuvres saintes des hommes et le courage des martyrs qui ont donné leur sang et leur vie par amour pour toi. En amour, mon Jésus, je veux t'offrir toutes les bonnes actions des hommes pour ôter les innombrables clous de leurs actes mauvais. Ô Jésus, j'embrasse tes pieds, tes très saints, toujours infatigables à la recherche des âmes. Tu renfermes en eux tous les pas des créatures, mais tu sens que beaucoup te fuient et tu voudrais les retenir. À chaque pas mauvais, c'est un clou qui s'enfonce dans ta chair. Tu veux employer ces mêmes clous pour les clouer à ton amour. La souffrance que tu ressens et les efforts que tu fais pour les clouer à ton amour sont si grands et si intenses que tu trembles de partout. Mon Dieu et mon bien, je partage tes souffrances. Et pour te consoler, je t'offre tous les pas des bons religieux et tous les pas des âmes fidèles qui risquent leur vie pour sauver les âmes. Ô Jésus, j'embrasse ton cœur. Ce n'est pas ce que les Juifs vont te faire souffrir qui te tourmente, mais la douleur que te causent tous les péchés de l'humanité. En ces heures, tu veux donner la première place à l'amour, la deuxième à tous les péchés pour lesquels tu expies. Tu fais réparation et tu glorifies le Père, apaisant ainsi la justice divine. Et la troisième place aux Juifs, tu montres ainsi que la passion que les Juifs te feront souffrir n'est qu'un reflet de la très cruelle et double passion que l'amour et le péché te font souffrir. C'est pourquoi je vois rassembler dans ton cœur la lance de l'amour, la lance du péché, la lance des Juifs qui t'attend. Ton cœur, oppressé par l'amour, désire d'un désir de feu donner vie à tout cœur. Et c'est précisément ici, dans ton cœur, que tu ressens toute la douleur que te causent les hommes, qui par leur désir mauvais et leur affection désordonnée cherchent loin de ton amour d'autres amours. Ô Jésus, combien tu souffres! Je vois défaillir sous les vagues de nos iniquités. J'entre profondément dans tes souffrances et je veux adoucir l'amertume de ton cœur, triplement transpercé, en t'offrant les douceurs éternelles, l'amour très suave de ta chère maman et celui de tous ceux qui t'aiment vraiment. Et maintenant, mon doux Jésus, accorde à mon pauvre cœur de prendre sa vie de ton cœur pour ne vivre que par ton cœur. Pour chaque offense que tu reçois, rends mon cœur toujours prêt à t'offrir réconfort, soulagement, réparation et un continuel acte d'amour. Mon Jésus, pour te consoler et soulager ton inexprimable épuisement, je m'élève moi-même jusqu'au ciel pour prendre possession de ta divinité. Et en te plaçant en elle, je veux t'éloigner de toutes les offenses des créatures. Je veux t'offrir ta beauté pour t'éloigner de la laideur du péché. Et je veux t'offrir ta sainteté pour contrecarrer l'horreur de toutes ces âmes qui te causent une telle répugnance, parce qu'elles sont mortes à la grâce. Je t'offre ta paix pour repousser les dissensions, les discordes et les rébellions de toutes les créatures. Je t'offre les harmonies pour reposer tes oreilles des bruits de tant de voix mauvaises. Mon Jésus, je veux faire réparation en t'offrant autant d'actes divins qu'il existe d'offenses qui t'assaillent comme si elles voulaient provoquer ta mort, mais avec tes propres actes. Je veux te donner la vie
Enfin, mon Jésus, je veux faire monter une vague de ta divine présence sur toutes les créatures, afin qu'à ton toucher divin, elles n'osent plus t'offenser. C'est uniquement de cette manière, ô Jésus, que je serai capable de t'offrir de la compassion pour toutes les offenses que tu reçois des créatures. Ô Jésus, ma douce vie, que mes prières et mes souffrances montent toujours plus haut vers le ciel pour permettre à la lumière de la grâce de pleuvoir sur chacun et d'absorber en moi ta vie même. Amen.